ta. Pathien thu ni zarin vawizan kan chawlhkar hai sunzawm nawk dingin an thu Pathien thu pak um sien la. Amen. Hun hmasa taka kung ding thu kohran sunga annawleh ei secretary-a program hai tarlang la lawm ni ti. Le Pathienin hun ṭha tak a mi pek nawk a. Ei chawlhkar zan hai chu mi ṭhuoi dingtu ei Pathien kuoma lawmthu ei hang hril ni raw se. Le vawizan a inkhawm dan ding le zan nawk chena inhmang dan ding hang suklang ei tih. Pathien thu thienghlim hang suklang ka tih. Inpakna hla number 73, chang 27. Ngai ta, nangma hlata umhai chu la bohmang an ta, a uiresantu taphawt che chu i sukbohmang hlak si a. Pathien thu hang suklang chu ei renga chun Lalpan malsawm pek sien la. Ka ti pek a. A san chu, Pathien thu hang hril ding hin, mani en lo thei lo a nia. Amiruokchu vawizan ni hin subject hril ding ei nia. Ei hril nei a hril ding lem chu ei ni naw a. Iengtin am ei hung hril. A ni ang takin ei hril hni naw khawma. A ngaidan kha lo thiem tum ei ta. Chun ei subject hin ieng am a thil tum ti khawm kha. Vawizan ni hin Pathien hlata umhai nun chu nun inhnar um a ni ngai naw ti kha chu ei hriet vawng ring a um a. Chun voi um chu um angin, inhai inser puma safak nei chu inrem taka bu ṭhing ba khat chau hang fak khawm a hlu lem a ti ang khan. Vawizan ni hin khawvela hin iengkim nei la, i du du fa thei la, i du ieng angin hausa la, i chu le ṭhalai lai. Vawisun ni hin, i vak lai ni chun hlim rawh a mi tiin, ei hlim ding a nih. Kei ka hlim tum a nih. Maw, ei thei tawk hlim chu ei tum vawng a nih. Amiruokchu i hlimna khan, ka hlimna hin ieng chen am a dei a. Annawleh, chatuon hlimna a ni am, annawleh, darkar tawite a hlimna kha ei thlang lem a ni ding. Ei hringnun hmang dan hai hang ngaituo chun kei khawm ni lang. Ei vak lai ni. Satan a mel lo a tawk a, an lawng kha pil ding ṭep ṭep in a um a, ei hriet vawng a nih. Khata khan mipui, ama le mipui tam tak thlaphang le beidawng an um a. Tuipui sunga pei lo um a nih kha, tuipui a pei lo um a. Khawm chun Pathienin a la ṭhuoi suok tho tho a nih. Ngapui sunga inthawkin. Nang le kei khawm vawisun hin Pathienin a mi ṭhuoi suokna hi ngaituo chu a hun tho ta, ka ti a kei khawm. An hman hman an ta a. Khawm chun var hi kei khawm hi ka tum chuong naw, mani ding, accident-a ka hang tuok khan ka ngaituo a. Ei sanhimna, ei pulpit sang tak le ei sandamna ni ti hi a, ama hnai chu lai inbuotsai dingin, ei Pa Pathien hmangaina le ṭhatna.